Dwi'n yma heddiw efo y dyn hun, Steve Peat, a mae boi yma yn legend yn y sport. Mae wedi ennill mwy o cwpanau y byd na neb arall, ac wel, dwi'n meddwl na un o'r reiders gorau y byd ydi o. So, ti'n iawn, Steve? I'm alright, mate, yeah, not bad. Beth sgyn ti fel cyngor i'r reiders Cymraeg mae'n gyd sydd wedi ddechrau fewn i'r sport? Yeah, I think for any little kid to get into mountain biking, just need to hit the hills and just go and enjoy it at first and see if you like it. Sut wyt ti fatha ffeindio balance na o mynd yn rhy fast a crasho, neu mynd yn rhy slow a mynd yn rhy slow? You get a lot of guys that either push too hard and crash in the qualifiers and don't make qualifying, or try and settle back a little bit and get there, but then qualifying is really tight, so I think a lot of it comes down to experience, really. It'll come, you just got to keep working at it. Diolch o'r awr o amser di, a pob lwc. Thank you. Geiriau Steve Peat yn Arwr Ems ar gyfer ei her nesaf, y ras gyn-derfynnol. Fel chi wedi gweld, fi ddim wedi qualifio. O'n i'n fatha yn y top cyn racing fi. Wedi bod yn meddwl lot amdan sydd at practice fi o stwff a pob diw'n deithi fatha, o ie, ti'n eich yn fast o stwff o a... Nes i ollwng y breics yn dros y ffordd, fel mae rhywun yn gwneud i gario speed fi. Ydym o'n achos o hynna bod fatha wbeth i digwydd i breic fi, achos maen nhw'n poethi fyny weithiau, mae breics yn fatha ffeilio weithiau. Nes i drio breicio ffrwm breic fi. A fatha jyst fatha tynnu reit i'r bar, tynnu reit yn ôl. A fatha literally ddim byd digwydd, nes i'n sofio awr dim. A nes i syth dros y top. Na fo, cwpan y byd ola drosodd i fi. Dwi ddim wedi qualifio. A mae'n really annoying, achos dim bai fi o gwbl. I feddwl o season yma, dwi heb qualifio'r un World Cup o'n cynta, lle o'n i'n injured. Mae'n nuts. Os o'n i'n bod o, os o'n fo arall. Be ni di. Os nad ydy cystadlu yng Nghwpan y Byd yn digon o her i'r beicwyr, mae rhaid iddyn nhw hefyd geisiau cyrraedd y brig a chadw eu safle dros yr 8 ras yng nghyfres Cwpan y Byd. Felly, pwy eith hi y tymor yma? Yn drydydd, mae pencampwr y byd Steve Peat gyda 1258 o bwyntiau. Greg Mynydd yn ail gyda 1349 o bwyntiau. Ond yn ennill cyfres Cwpan y Byd y tymor gyda 1469 o bwyntiau mae Sam Hill. Dyna ni, y tymor Beicio Mynydd wedi dod i ben. Daw bona! Hwnnw! Tro nesaf, gawn weld uchafbwyntiau blwyddyn Ems. O hwnna'n lucky escape. Just gutted, really.
Sweet! He's no winner, dwi'n wan.